Բարեւ, սիրելի ակնդիրներ եւ աշխարհասփիւռ հետեւորդներ։ Ահաւասիկ արդէն հասած ենք մեր այս տարուայ վերջին յայտագրին։ Անցնող տարի եւս Հայ Հորիզոն շարունակեց իր առաքելութիւնը իբր հայկական լրատուամիջոց եւ օրը օրին իր հետեւորդներուն ներկայացաւ նոր եւ բազմատեսակ նիւթերով, ամէն օր եւ շաբաթ սփռելով նոր յայտագրեր, հասնելով Քեպէգ նահանգի տարածքին գտնուող իւրաքանչիւր հայ տուն, իր հեռուստադիտողները իրազեկ դարձնելով աշխարհի տարածքին տեղի ունեցող հայկական զանազան անցուդարձերէն, շնորհիւ Գանատայէն դուրս եւ Մոնթրեալի մէջ գտնուող Հայ Հորիզոնի 27 հոգի հաշուող անձնակազմին, որոնք կը գործեն 12 քաղաքներու մէջ։ Այս տարի մեր ընտանիքին միացաւ Քեսապը։ Այսօր շեշտը յատկապէս կ'ուզեմ դնել Հայ Հորիզոնին սիւնը հանդիսացող բոլոր հովանաւորներուն, որոնց անունները կ'ուզեմ նշել մէկ առ մէկ, առ ի գնահատանք Հայ Հորիզոնի հանդէպ իրենց ունեցած երկար տարիներու հաւատքին, բայց մանաւանդ վստահութեան։ Մեր տարեկան հովանաւորներն են տիկին Շաքէ Կոնճեան եւ զաւակունք Նորա եւ Զաւէն, տէր եւ տիկին Արթօ եւ Ալիս Մարգարեան, տէր եւ տիկին Արեգ եւ Քրիստին Մարգարեան եւ զաւակունք, տէր եւ տիկին Լեւոն եւ Աննա Աֆեան, տէր եւ տիկին Ջորջ եւ Սիմէ Արմոյեան, դոկտոր Գեւորգ Մանուկեան, Clinique Dentaire Sainte Mary's, Աշ Գրեգուար, Հայրապետեան ընտանիք, Հազարապետեան եւ Թոշիկեան Ինք, նահանգային երեսփոխան Սոնա Լախոյեան Օլիվիէ, Օթոմոբիլ Գաբրիէլ Ինք, Գեւորգ Ասադուրեան, ՀՕՄ-ի Մոնթրեալի Սօսէ մասնաճիւղ, ՀՕՄ-ի Լաւալի Շուշի մասնաճիւղ, Համազգային Քեպէգի Սանահին մասնաճիւղ, ՀՕՄ-Էնտմեն Մոնթրեալի Կամք մասնաճիւղ, Սուրբ Յակոբ եկեղեցւոյ հոգաբարձութիւն, Սուրբ Գեւորգ եկեղեցւոյ հոգաբարձութիւն, Պաստրմաճեան հիմնադրամ, Le Groupe Maurice, տիկին Ռիթա Քաթարոյեան, Espace 32, Centre Dentaire, դոկտոր Թամար Ստամբուլեան։ Իսկ մեր ամսական հովանաւորներն են տէր եւ տիկին Մայք եւ Քարին Կիրակոսեանն ու տէր եւ տիկին Տիրան եւ Լալիկ Աւետեանը, Լակտոփիւր ընկերութենէն։ Յարգարժան հովանաւորներ, ձեր շարունակական նիւթական աջակցութիւնը մեծ ուժ կը ներշնչէ եւ կը քաջալերէ մեզի, որպէսզի կարողանանք շաբաթական դրութեամբ մատուցել նոր յայտագրեր։ Այս բոլոր հաղորդումները կարելի պիտի չըլլար ներկայացնել, եթէ Հայ Հորիզոն իր անձնակազմի մէջ չունենար անխոնջ էդիթոր մը՝ Ռաֆի Թահմիզեանը, որ իր արհեստավարժ եւ բծախնդիր մօտեցումով կը խմբագրէ Հայ Հորիզոնի ամբողջ յայտագրերը։ Շնորհակալութիւն նաեւ Մոնթրեալի նկարիչ Կարօ Շոհմելեանին։ Յատուկ շնորհակալութիւն իմ երկար տարիներու վարսահարդար Կարօ Թուլումճեանին, ինչպէս նաեւ քրոջս Զեփիւռ Շահինեանին, Queen of Eyebrows ընկերութեան։ Սիրելի հեռուստադիտողներ, Հայ Հորիզոնի անձնակազմին անունով այսօր կու գամ շնորհակալութիւն յայտնելու ձեզի, ձեր խրախուսիչ խօսքերուն եւ հաւատարիմ ակնդրութեան համար։ Շարունակեցէք մեզի հետեւիլ Իսի կայանէն, Facebook-ի Հայ Հորիզոն էջէն կամ YouTube-ի կայանէն։ Իսկ եթէ տակաւին չէք բաժանորդագրուած սոյն հարթակներուն, պիտի խնդրեմ, որ զայն կատարէք անյապաղ։ Աւարտելու համար թոյլ տուէք, որ Ամանորի եւ Սուրբ Ծնունդի առթիւ Հայ Հորիզոնի ամբողջ անձնակազմին անունով փոխանցենք մեր լաւագոյն մաղթանքները ձեզի, սիրելի հետեւորդներ։ Յուսալով, որ 2026 թուականը կ'ըլլայ բարեբեր եւ ուրախ անակնկալներով լի տարի մը բոլորիս համար։ Կը մաղթենք նաեւ խաղաղութիւն մեր սիրելի հայրենիքին եւ Սփիւռքի բաբախող սրտերուն, Լիբանանի եւ Սուրիոյ։ Եւ վերջապէս վերականգնում Արցախին, ապահով ծառայութիւն մեր սահմանները պահպանող զինուորներուն, բայց մանաւանդ շուտափոյթ վերադարձ մեր ռազմագերիներուն։ Ցտեսութիւն, մինչ յառաջիկայ հանդիպում։ Bonjour à vous tous et toutes, chers amis de la communauté arménienne. C'est avec plaisir que je prends quelques instants cet après-midi pour vous offrir mes meilleurs vœux pour la période des fêtes. La période des fêtes, c'est un moment magique que l'on partage entre amis, en famille. Un moment de réjouissance, un moment de paix, un moment de sérénité. À vous tous et toutes, je vous souhaite un très joyeux Noël et une bonne et heureuse année. Ընկերուհի Ազատուհի Թորոսեան Գասպարեան ծնած է Իրաք, ցեղասպանութենէ մազապուրծ փրկուած վանեցիներու ընտանիքի մէջ։ Մեծ հայրը եղած է Արճակ գաւառի Մանտան համայնքի ղեկավարը, իսկ հօրեղբայրը՝ Սահակ, Վանի հերոսամարտի կարեւոր դէմքերէն մին։ Ընկերուհի Ազատուհի երիտասարդ տարիքին կը տեղափոխուի Քուէյթ, ուր աւելի ուշ կ'ամուսնանայ Եդուարդ Գասպարի հետ։ Անոնք կը բախտաւորուին երեք մանչ զաւակներով, որոնք կը յաճախեն տեղւոյն հայկական վարժարանը։ Երկար տարիներ ետք, երբ զաւակներէն երկուքը իրենց ուսումը շարունակելու համար կը մեկնին Իտալիա, ընկերուհի Ազատուհի իր ամուսնոյն հետ կը միանայ իրենց, մինչ երրորդը կ'ուղղուի Անգլիա։ Ի վերջոյ, 1988 թուականին ընտանիքը կը հաստատուի Մոնրէալ Լաւալ, ուր կը գտնուի Սփիւռքի ամենակենսունակ գաղութներէն մէկը։ Հոս, ընկերուհի Ազատուհիի զաւակները կը հիմնեն իրենց ընտանեկան օճախները, մեր ընկերուհիին պարգեւելով եօթը թոռնիկներ։ Սիրելի ներկաներ, ՀՕՄ-ի հանդէպ ընկերուհի Ազատուհիի ունեցած սէրն ու հաւատարմութիւնը, ծառայասիրութեան ոգին իբրեւ աւանդ փոխանցուած է նաեւ իր ընտանիքին։ Սիրելի ընկերուհի Ազատուհի, քու անձնական օրինակդ թող ներշնչէ բոլորին եւ նոր ուժերով ՀՕՄ-ը շարունակէ իր երկարամեայ երթը։ Վարձքդ կատար, սիրելի ընկերուհի։ Բարեւ ձեզ, Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Լաւալի հայ կեդրոնէն ներս։ Այսօր հոս տեղի կ'ունենայ Լաւալի Հայ Օգնութեան Միութեան Շուշի մասնաճիւղին կազմակերպած տարեկան տօնավաճառը իր ճոխ կրպակներով։ Եկէք միասնաբար շրջինք եւ կարծիքները առնենք պատասխանատու մարմիններուն։ Բարեւ, ընկերուհի։ Բարեւ, Թամար։ Նախ թոյլ տուէք, որ շնորհաւորենք այսօրուայ ձեր պաշտօնը իբր կնքամայր, ինչպիսի՞ արժէք կը ներկայացնէ ձեզի այս պաշտօնը։ Իհարկե, շատ շնորհակալ եմ ձեզմէ եւ շնորհակալ եմ ընկերուհիներուն, երբ որ ինձի առաջարկեցին, սկիզբը բան եղաւ, բայց վերջը շատ սիրով ընդունեցի եւ շատ ուրախ եմ, շատ կը պարծենամ ինձ, որ ՀՕՄ-ուհի եղած եմ եւ մինչեւ այսօր աս կնքամայրութեան արժանի եղայ։ Այո, այո։ Ընկերուհի Ազատուհի, քանի՞ տարուայ ՀՕՄ-ուհի էք։ 35, 91-էն ՀՕՄ-ուհի եմ, առաջ ալ կու գայի, բայց ՀՕՄ-ուհի չէի արձանագրուած, վերջը տեսայ, չէ, պէտք է արձանագրուիմ եւ 35 տարուայ այս տարի կրնայ ըլլալ ասեղը առնեմ։ Այո։ Իսկ այս 35 տարիներու ընթացքին ի՞նչ է ձեր կարծիքը ՀՕՄ-ին տարած աշխատանքի մասին։ Շատ, շատ, ինչպէս կրնամ ըսել, իրենք ջրաջանք աշխատանք կ'ընեն միշտ, միշտ, մանաւանդ աս պազարին երկու ամիսը, տուներնին, տեղերնին ձգած ընտանիքին կրցածնուն չափ կու գան կ'օգնեն։ Շատ, շատ պարծենալի է ՀՕՄ-ին այս բանը։ Այո։ Իսկ ընկերուհի Ազատուհի, այսօր պիտի վայելենք նազուկներդ։ Անպայման։ Այս տարի չձգեցին ես ընեմ, հոս պիտի գաս ընես ըսին, եւ եկայ ընկերուհիներու ներկայութեամբ նազուկները շինեցին եւ շատ, շատ լաւ եղաւ։ Մենք ձեզի յաճախ կը տեսնենք ՀՕՄ-ի բոլոր ձեռնարկներուն, ձեր լայն ժպիտով, միշտ ներկայ էք, ֆիզիքապէս կ'օգնէք, բարոյապէս կ'օգնէք։ Ուրեմն ինչ ըսենք, ձեր վարձքը կատար եւ կ'ուզենք լսել ձեր մաղթանքը ՀՕՄ-ին եւ ընդհանրապէս հայութեան ուղղուած։ Ես կը մաղթեմ նախ որ հայութեան ըլլան առողջ եւ միասնականութեան, ըլլայ Հայաստան, ըլլայ հոս, տարբերութիւն չկայ։ Մենք հայ ենք, պէտք է մենք մեզի իրար միշտ օգնենք եւ միշտ կանգուն մնանք մեր հիմ, մեր արժանքներուն եւ մեր։ Կը մաղթեմ առողջութիւն եւ յաջողութիւն եւ նոր տարուայ շրջանին ալ ըլլան ուրախ եւ առողջ։ Շատ շնորհակալ ենք։ Մերսի, Թամար, շատ շնորհակալ ենք։ Լաւ, ընկերուհի Նվարդ, այսօր մենք կը տեսնենք պտուղները այդ աշխատանքին, որ ամիսներէ ի վեր յանձնախումբը տարած է։ Ի՞նչ է ձեր կարծիքը այդ մասին։ Ինչպէս մենք սկսանք սեպտեմբեր 24-էն աշխատանքի, եւ մենք ամէն չորեքշաբթի կը հաւաքուէինք բոլոր ընկերուհիներով, ժրաջան աշխատանք կը ունէինք, մեղուի պէս անդադար կ'աշխատէին, շատ շատ գոհ ենք աս տարի, բացառիկ էր, ըլլայ ընտիր ապրանք ունէինք, ըլլայ վաճառքը շատ շատ լաւ է, ըլլայ մանթին, ըլլայ շարոցին, վարձքը կատար բոլոր ընկերուհիներուն, աննման էին ընկերուհիները, շատ շատ շնորհակալ եմ, երբեք չյոգնեցուցին զիս։ Եւ ես ինծի համար ալ շատ մեծ ուրախութիւն է, հպարտանք, պարծանք է, որ Շուշի մասնաճիւղի մէջ մաս կը կազմեմ եւ կ'աշխատիմ։ Յոյսով եմ կը շարունակենք, մինչեւ առողջ ըլլանք։ Երբ որ այսպիսի աշխատանք կը տեսնենք, եթէ դուք չուզէք շարունակել, մենք ձեզի չենք ձգեր։ Մերսի, մերսի շատ, շնորհակալ եմ ընկերուհիդ համար, ձեր ալ վարձքը կատար։ Խնդրեմ։ Տեսակները շատցած են այս տարի։ Իրենց բուր անուններով պիտի ըսեմ, մուհամարա, որովհետեւ ուրիշ անուն պիտի չկրնամ գործածել։ Մաքտուս ըրած ենք, նոյնիսկ ատիկա ձեռքով, բոլորը մեր ՀՕՄ-ի ընկերուհիներու ձեռքին աշխատանքն է։ Այսինքն բոլորը հոս հաւաքուած ըրած ենք, այնպէս մը չէ, որ ընկերուհի մը ասի բերած է, ատի բերած է, բոլորը հոս խումբով հաւաքուած են, մութաբբալ, իջ, այնքան համեղ է, զէյթունով սալատ, Հալէպի մարտադել, զէյթով սարմա, որ շատ շատ համեղ է, թրշու, պանիրով բերեք եւ անուշեղէններու անշուշտ տեսակները, նազուկ շարոցը, խենթնալիք համով շարոց ըրած ենք, որ ասանկ, չեմ գիտեր, բերնի մէջը կը հալի կ'երթայ կոր եւ ընկոյզը առատ մէջը։ Շատ շատ տեսակներ կան, միւս կողմն ալ ուրիշ տեսակներ անշուշտ եղած են, այնպէս որ ով որ առաւ օգտուեցաւ, եւ տակաւին ուրիշ տեսակներ ալ կար, որ պանիրով թել պանիր ըրած էին, մանթի վերջացաւ, միջուկով, ուրեմն քիւֆթան վերջացաւ, այնպէս որ բաւական տեսակներ վերջացան արդէն, սպառած են, sold out է։ Շատ շնորհակալ ենք, ձեր ձեռքերուն դալար։ Բարի եկած էք, բարի եկած էք, Թամար։ Ընկերուհի Տիգրանուհի, օր մը ինծի պիտի սորվեցնես ասոր գաղտնիքը։ Գաղտնիք մը բան մը չունի հոգիս, սիրելով ընես նէ ամէն ինչ յաջող կ'անցնի։ Մասնաւոր գաղտնիք մը չունի, շատ սիրով ա կրնամ տալ, այսինքն ձեզի պրոբլեմը չունիմ։ Այո։ Գոնէ յաջորդին կրնաք դուք օգտակար դառնալ։ Բայց ես կը տեսնեմ, որ ամէն տարի աս section-ը մուշաբբաքին քեզի կը յանձնեն եւ սխալ չեն, իսկապէս շատ յաջող, ասանկ փայլուն մուշաբբաքներ դուրս կու գան։ Քեզի համար աս ՀՕՄ-ի աշխատանքը ի՞նչ կը ներկայացնէ։ ՀՕՄ-ի աշխատանքը ինծի համար շատ մեծ, որով գիտեմ, որ ՀՕՄ-ն որու կու տայ կոր, այսինքն բոլոր պէտք եղած տեղերը ՀՕՄ-ն ա կը հասնի կոր, ես ալ իմ կրցած կարողութիւնս ՀՕՄ-ին կու տամ կոր։ Ասկէ աւելի բան մը չեմ կրնար ըսել։ Արդէն բաւական մեծ գործ է ձեր ըրածը, իսկապէս ձեր ձեռքերուն դալար։ Մերսի շատ, բոլորին ալ ձեռք վարձքը կատար, բոլորն ալ անխտիր կ'աշխատին կոր։ Շնորհակալ ենք։ Այս պազարի ուիքենտին ի՞նչ էր մենիուն։ Այս շաբաթ օրը ունէինք ֆահիթա, կանանչեղէնով հաւ, սխտորով սանտուիչ եղած։ Այսօր ունինք սուջուխը, նորէն սանտուիչ։ Մենք փորձեցինք ամենաթիւրին ձեւով վերջանանք այս տարի, որտեւ շատ յոգնեցանք, շատ ճաշ պատրաստեցինք, անանկ որ ուզեցինք, որ քիչ մը աւելի թիւրին։ Եւ ընդհանրապէս մեր երիտասարդութիւնը կը նախընտրեն սանտուիչ ուտել, քան թէ ամանով ճաշ։ Անոր համար ուզեցինք, որ սանտուիչի տեսակ ընենք եւ գրեթէ արդէն մեր ճաշերը վերջացան, բան մը չի մնաց, հիմա պիտի փորձենք ինչ որ մնաց, անոնք ալ վերջացնենք, որպէսզի հանգիստ մտքով տուն երթանք։ Այդքան անուշ կը հոտի աս խոհանոցը, մաքուր, կազմակերպուած, որ վստահ եմ, որ պիտի չմնայ leftover։ Յուսամ։ Շատ յաջող պազար մը եղաւ, քանի որ այս տարի ամէն ինչը կրկին կրկին շատ ըրինք։ Անցեալ տարի առաջին օրը մեզի արդէն ապրանք չունէինք, վերջացած էր։ Այս տարի երեք անգամ ըրած ենք ամէն ինչին եւ շատ յաջողութեամբ կ'անցնի կոր, ուրախ ենք ասոր համար։ Բոլոր յանձնախումբը շատ աղուոր աշխատեցան, գիշեր եւ ցերեկ, առտուընէ մինչեւ գիշերը 11-12 աշխատեր ենք։ Հակառակ որ երեք անգամը ըրած էք, բայց մանթին եւ քիւֆթէն վերջացած է։ Քիւֆթէն երեկ վերջացած էր, մանթին այսօր առտու, պանիր երեկուընէ չունինք։ Փառք Աստուծոյ։ Այո, շատ աղուոր անցաւ, այո։ Մենք կը գտնուինք պազարին շատ նշանաւոր կրպակին մօտ, ուր կը տեսնենք հայկական Մարաշի գործեր։ Ասոնք իմ, Սիլվային եւ Յասմիկին եւ ուրիշ ընկերուհիներու ձեռքի գործերն են, բայց իրենք կը սորվին կոր, աւելի լաւը արդիւնք պիտի տան։ Եւ որոշած էք ձեր գործերը նուիրել ՀՕՄ-ին, այո։ Աշխատեցանք եւ ուզեցինք ՀՕՄ-ը քաջալերուի եւ իրենց եկամուտ ըլլայ, որպէսզի իրենց ներդրումը կատարեն։ Ընկերուհի Գոհար, կարծեմ որ աս Մարաշի դասընթացքները կամ հայկական ասեղնագործութեան դասընթացքները բաւական քայլ կտրեցին մինչեւ օրս։ Մարաշի պարագային արդէն երրորդ դասընթացքն է, իսկ նաեւ այս տարի ասեղնագործութեան համար դասընթացք ունինք։ Ինչպէս գիտէք, ասոնք շատ կարեւոր են մեր արժէքները հայկական եւ մշակութային եւ պատմական գետնի վրայ փոխանցելու նոր սերունդին։ Շուշի մասնաճիւղի վարչութիւնը անցեալ շրջանին ձեռնարկեց այս ծրագրին եւ այս ծրագիրը կը կոչուի Շուշի ձեռարուեստ։ Եւ անշուշտ որ կարեւորը նոր սերունդին փոխանցել է մեր արժէքները, հարստութիւնը։ Աս գործերը, ինչպէս որ ընկերուհին ըսաւ, հաւաքական աշխատանք է եւ մենք իբր սորվեցնողներ, ասոնք իմ գործերս են, ասոնք ընկերուհին Հերմինին գործերն են եւ ունինք նաեւ անտեղը ուրիշ ստեղծագործ մտքեր, որոնք քրոշէները վերածեցինք գեղեցիկ անձեռոցներուն վրայ դնելով, պարզապէս անոնք պահպանելու համար։ Իսկ իբր աշակերտ արդէն կը տեսնեմ, որ դուն ալ այստեղ գործեր ունիս եւ որոշած ես ՀՕՄ-ին նուիրել, ինչպիսի՞ փորձառութիւն մըն է քեզի համար։ Ինծի համար շատ, շատ հաճելի փորձառութիւն մըն էր, շատ գոհ մնացի Մարաշի գործը սորվելով, ուրեմն ասի պզտիկ օրինակ մըն էր ըրի եւ այս այբենքի մը բոլորովին ես աշխատեցայ։ Շատ գեղեցիկ են, ձեր բոլորին վարձքը կատար։ Ընկերուհի Սիլվա, շատ գեղեցիկ զարդարուած է այս տարուայ պազարը, շատ կազմակերպուած կրնամ ըսել, եւ սեղաններն ալ շատ ճոխ։ Ուրեմն ընդհանուր առմամբ ինչպէ՞ս անցաւ բացումը, ըսենք։ Իրապէս որ այս տարի իւրայատուկ էր ճոխութիւնը մեր տօնավաճառին այս տարուայ, անշուշտ կնքամայրութեամբ ընկերուհի Ազատուհի Գասպարեանին, տեսականի շատ էր այդ իմաստով, շպարի տեսակ, մազի խնամք, ձեռային շատ աշխատանքներ եւ բոլորը ապրանքները արդէն ցուցադրեցին եւ շատ կրնամ ըսել, որ մեծ ընդունելութիւն գտաւ ժողովուրդին կողմէ։ Երեկ բաւական բացումը ճոխ էր, անշուշտ ներկայացուցիչները ներկայ էին ամէն կողմերէն եւ բաւական հիւրեր ունէինք։ Շատ լաւ էր աշխատանքի վիճակը։ Իսկ աս ի՞նչ ունիք ըսելիք աս ձեռնարկի կարեւորութեան մասին։ Նախ, տարեկան տօնավաճառը, որ ՀՕՄ-ի Լաւալի Շուշի մասնաճիւղը ամէն տարի կը կազմակերպէ, հիմնական նպատակն է, ինչպէս որ գիտէք, հասոյթը կը յատկացուի ազգային Սուրբ Յակոբ վարժարանին եւ ընկերուհիները, որովհետեւ այդ է նպատակը, անսակարկ նուիրուածութեամբ կը նուիրեն իրենք զիրենք պատրաստութեան աշխատանքներուն մէջ։ Իսկ ինչպէ՞ս ընթացաւ յանձնախումբին աշխատանքը եւ ի՞նչ ունիք ըսելիք իրենց։ Նախ բարձր կը գնահատեմ եւ շնորհակալութիւն կը յայտնեմ այս տարուայ պատասխանատուին, ընկերուհի Նուարդ Թորոսեանին, առաւել յանձնախումբին եւ ենթայանձնախումբի անդամներուն, նաեւ կամաւոր ՀՕՄուհիներու, որոնք չսպասեցին, որ զանգենք, իրենքն իրենց եկան եւ ուզեցին, որ իրենց նուիրուածութիւնը տան, աշխատանքի իրենց ներդրումը կատարեն այս կարեւոր տօնավաճառի ձեռնարկին։ Շնորհակալութիւն կը յայտնեմ բոլորին, անխտիր։ Բոլորին, բոլորին, կը վախնամ անուն տալու, կը մոռնամ մէկը, անոր համար ընդհանուրին յատուկ շնորհակալութիւն իրենց մեծ նուիրուածութեան համար։ Յաջողութիւն նաեւ ՀՕՄ-ի Շուշի մասնաճիւղին եւ բարեբեր տարի մը կը մաղթենք 2026։ Քեզի ալ շնորհակալ ենք, ընկերուհի Թամար, եւ յատկապէս քու ծնունդդ շնորհաւոր ըլլայ, Կաղանդը բարեբեր թող ըլլայ բոլորիդ համար։ Շնորհակալ եմ։ Ի սրտէ կը շնորհաւորենք ամէն տարի այս պաղ օրերուն այս տաքուկ անկիւնը ստեղծելու, որը արտայայտութիւնն է ձեր մեծ սիրոյ եւ նուիրումի հայ համայնքին, հայ ազգին եւ գալիք սերունդներուն։ ինչպէս միշտ ՀՕՄ-ի քայլերգի մէջ կ'ըսենք, հայ օգնութեան խաչուհիներն ենք։ Ամէն մարդ հայ ըլլալով խաչ մը ունի կներիկ։ Այդ խաչը իր ճամբան ունի, երբեմն քարքարոտ, երբեմն փորձութիւններով լեցուն, բայց միշտ խաչի ետեւը յարութիւնը կայ։ Ուրեմն ատ է, որ մեր հաւատքը կը ստիպէ, որ շարունակաբար այդ կեանքը ապրենք, որովհետեւ մէկը կեանքը կ'ապրի կեանք տալով։ Եթէ կեանքը կամ ինչ որ ունինք միայն մեզի պահենք, արդէն իսկ մեռած ենք, կ'ըսէ Աւետարանը։ Բայց Յիսուս կ'ըսէ, եթէ մենք մեր սիրով բաժին դարձնենք, իրարու սիրենք, այդ սէրէն կիսենք իրարու հետ, այն ատեն կը գիտնանք, որ իր աշակերտներն ենք։ Վարձքերնիդ կատար, թող ընդունելի ըլլայ ձեր նուէրը, ձեր բարի գործը, եւ թող երիտասարդ սերունդներն ալ նային եւ ձեր օրինակով շարունակեն այս բարի առաքելութիւնը։ C'est un plaisir de vous adresser mes souhaits des fêtes par le biais de cette vidéo en tant que votre député de Laval-des-Rapides. C'est le temps des fêtes, alors prenez du temps de qualité pour vous, avec les vôtres, vos proches et votre famille. Je vous souhaite beaucoup de santé, de bonheur, de repos et d'amour. Si vous le pouvez, n'hésitez pas à donner à ceux qui sont dans le besoin. Une petite attention, un cadeau, un coup de fil ou un coup de pouce peut faire toute une différence. Joyeux Noël et bonne année 2026. Merry Christmas and Happy New Year. Շնորհավոր Նոր տարի եւ Սուրբ Ծնունդ։ Բարի եկած էք Մոնթրեալի ՀՕՄ-ի մասնաճյուղին, Magical Christmas with Mickey, բայց իմ հետս Minnie Mouse-ն է այսօր, ինչպէս որ կը տեսնէք, շատ մեծ խանդավառութիւն կը տիրէ սրահէն ներս։ Եկէք միասնաբար բաժնենք այս ուրախութիւնը ձեզի հետ։ Ի՞նչ է անունդ։ Անայիս։ Անայիս, աս ինչ գեղեցիկ հագուստ հագուեր ես դուն, որո՞ւ հագուստն է ասի։ Ինծի։ Քու հագուստդ է, բայց ո՞ր մէկ պրինսեսը եղած ես։ Էլսան։ Դուն կը սիրե՞ս պրինսես Էլսան։ Այո։ Աս տարի Կաղանդ պապան ի՞նչ պիտի բերէ քեզի։ Ծիածանի սրտիկ մը։ Օ, արդէն ապսպրա՞ծ ես։ Այո։ Բարի՞ էիր ամէն տարին։ Այո։ Դասարանը։ Այո։ Ո՞ր մէկ դասարանն ես։ Թիվ 3։ Ուրեմն ի՞նչ կ'ըսենք, շնորհավոր Նոր տարի։ Ապրիս, պրինսես Էլսա։ Այս տարի ուրեմն համար Disney Magic-ը Մոնրեալ բերինք եւ կարծեմ յաջողեցանք դարձնել մեր սիրելի սրահը Disney Magic Kingdom-ին։ Այսինքն միայն Միքի, Մինի չէր, ամբողջ կարակտերները բերած էի։ Այո, ամենասիրած Disney մասկոտները մենք գտանք, Էլսան ըլլայ, Դորին, Նիմոն, Դոնալդը, Դեյզին եւ անշուշտ Միքին եւ Մինին։ Իսկ վերջերս Lilo and Stitch-ը, իրենց ֆիլմը ելած էր, Stitch-ն ալ կրցանք բերել այսօր։ Քանի՞ հոգի ներկայ է այսօր։ Այսօր ներկայ կը գտնուին 320 ծնողք եւ երեխայ։ Կարծեմ այս տարի բացառութիւն էր, չէ՞, թիվը։ Այո, այս տարի իսկապէս բացառութիւն էր, Disney-ն շատ քաշողական թեմա մըն է անշուշտ, եւ մեր բոլոր երեխաները, գիտենք, շատ կը սիրեն Միքին, Մինիին։ Իսկ ի՞նչ ունիս ըսելիք աս պատրաստութեան յանձնախումբին մասին։ Աս յանձնախումբը աննման էր եւ չարաչար աշխատեցանք, բոլոր գաղափարները մենք գտանք եւ միմիայն մտածեցինք պզտիկները ինչ կ'ուզեն, ինչ կը սիրեն անշուշտ, եւ ինչպէս կրնանք այսօր իրական անմոռանալի օր մը դարձնենք ծնողներուն համար ալ, երբ որ ուրախութիւնը կը տեսնան իրենց զաւակներուն երեսներուն։ Կարծեմ ծնողները աւելի ուրախ են։ Այո, ես լացի, երբ որ Միքին, Մինին եկան դուրս։ Ձեզի, ինչ ըսեմ, անսահման ուժ կը մաղթենք, որ ամէն տարի այսպէս ուրախացնէք փոքրիկները։ Շատ շնորհակալ եմ, Թամար, եւ շատ շնորհակալ ենք բոլորին, որ ՀՕՄ-ին ասանկ կռնակ կը կենան եւ մեծ թիւերով եկան այս տարի։ Ուզեցինք Magic Kingdom Disney-ին բանը, այդ feeling-ը բերել պզտիկներուն համար։ Եւ ինչ որ կը հասկնամ, մեծ մասը դուն պատրաստած ես։ Ոչ, ամենը ես չըրի, շատ սպոնսորներ ունէինք։ Շատ ըրի, այո, բայց շատ ուրիշ սպոնսորներ ունէինք, որ մեզի օգնեցին աս։ Ինչպէ՞ս կ'ընթանայ վաճառքը։ Շատ լաւ, հիմա մասկոտները եկան, քիչ մը կեցաւ, բայց հիմա անօթեցան պզտիկները, սկսաւ շարքը նորէն արագ շարժիլ, բաւական կը ծախենք կոր։ Ատքան գեղեցիկ են, որ չես ուզեր ուտել։ Մեզի հետ են Քասեմճեան քոյրերը, որ այսօրուայ ձեռնարկին հովանաւորներն են։ Ինչպէ՞ս էք։ Շատ լաւ ենք, մերսի, դուք ինչպէ՞ս էք։ Շատ լաւ։ Ուրեմն ինչպէ՞ս պատահեցաւ, որ աս որոշումը առիք հովանաւորելու աս տարուայ Կաղանդի ձեռնարկը։ Մեզի համար շատ բնական էր եւ շատ պարզ էր, երբ որ ասանկ ձեռնարկներ կը կազմակերպուին մեր հայ պզտիկները քաջալերելու եւ տօնական օրերը առջեւ բերել եւ կարենալ տօնել միասին, մեզի համար շատ մեծ հաճոյքով, առանց որեւէ մէկ երկու անգամ մտածելով, մէկ կտոր անշուշտ ընդունեցինք, որ քաջալերենք։ Եւ ի՞նչ է կարծիքդ մթնոլորտի մասին։ Շատ, շատ գոհ եմ, շատ ուրախ է ամէն մարդ, պզտիկները ուրախ են, միասին կը զբաղուին կոր, շատ աղուոր բան մը կազմակերպուած է, մերսի շատ, որ մեզի հոստեղ ընդունեցիք։ Այսինքն ամէն տարի կը սիրենք քաջալերել, պարզապէս պատահեցաւ այս տարի, մանաւանդ երբ որ ըսին Միքի է, մեր պզտիկները շատ կը սիրեն Disney եւ Միքի, ըսինք առիթ է, ինչու չէ, այս տարի մենք կ'ընենք եւ ուրախութեամբ միասին եկանք եւ այսօր ասի ուզեցինք ընել։ Շատ շնորհակալ ենք, Քասեմճեան քոյրեր։ Շատ մերսի ձեզի, բրավո, իսկապէս շատ յաջող էր եւ վարձքերնիդ կատար, շատ բրավո։ Ինչպէ՞ս կ'ընթանայ վաճառքը։ Շատ լաւ, խանդավառուած ժողովուրդ է, շատ լաւ կ'ընթանայ։ Շատ լաւ կը քաջալերեն եւ բաւական զբաղ է։ Այս տարի ի՞նչ որոշած էք հրամցնել։ Այս տարուայ թեման Միքի Մաուս է, ուրեմն ամէն ինչ, ասենք, Միքի Մաուսի շուրջ կը դառնայ եւ նաեւ հայկական, բնական է, չէ՞։ Այո, այո, ամէն ինչը աւելի Mickey and Friends-ի թեմային մէջն է, ինչպէս որ կը տեսնաք զարդերը, ասենք թէ անուշեղէնները, եւ պզտիկները բաւական ուրախ են, քանի Կարծեմ միայն պզտիկները չէ, մամաներն ալ ուրախ։ Ծնողներն ալ անպայման, այո, ով որ Disney fan է, Mickey fan է, այո։ Ձեզի համար աս Միքիի ձեռնարկը կամ Կաղանդի ձեռնարկը ինչպիսի՞ զգացում է։ Միշտ յատուկ զգացում է, երբ որ պզտիկներով կը տօնես, չէ՞։ Ուրեմն իրենց ուրախութիւնը տեսնալը, անմեղութիւնը տեսնալը աղուոր է։ Այո, եւ միասնաբար Կաղանդ տօնելը, այս օրը միշտ անհամբեր կը սպասենք ՀՕՄ-ի ձեռնարկի, եւ ժողովուրդն ալ, այսինքն, անհամբեր կը սպասեն, եւ շուտով արդէն sold out եղաւ, յայտնի է, որ ամէն մարդ խանդավառուած է եւ կը քաջալերէ։ Շատ շնորհակալ ենք։ Բարեւ, բարեւ, բարեւ։ անունդ։ Նիկոլաս։ Քու անունդ։ Լուքաս։ Այսօր ուրախ ես աս Միքի եւ Մինիով։ Ի՞նչ է աս ձեռքինդ։ Կաղանդ պապա։ Կաղանդ պապան քեզի ի՞նչ պիտի բերէ աս տարի։ Dinosaur։ Քեզի ի՞նչ պիտի բերէ։ Չեմ գիտեր։ Սուրպրիզ, չէ՞ մը։ Դուն ինչպէ՞ս ես։ Լաւ եմ, դուք։ Ի՞նչ է կարծիքդ աս ձեռնարկի մասին։ Աս թիմը իմ ամենասիրած թիմս է, Mickey Mouse եւ Կաղանդ միասին շատ magical է։ Շատ ուրախ ենք, ինչպէս աս ամէնը եղաւ։ Եւ յանձնախումբին մէջ ալ կ'աշխատիս։ 5 տարի է մէջն եմ եւ շատ աղուոր յանձնախումբ մըն է։ Ուրախ եմ տեսնել պզտիկները միշտ ժպիտով կու գան։ Շատ շնորհակալ ենք։ Մերսի։ Կաղանդ պապա, Կաղանդ պապա, սարերուն վրայէն կու գայ, լայն բացէք ձեր դռները, Կաղանդ պապան թող ներս գայ, լայն բացէք ձեր դռները։ Զեփիռ, կը տեսնեմ թոռնիկիդ հետ եկած ես։ Այո, թոռնիկներս։ Ի՞նչ է աս թոռնիկիդ անունը։ Արմէն, ըսէ մամի, Արմէն, անունը Արմէն է, Արմէն։ Այսօր դուն ալ մաս կազմեցիր յայտագրին։ Այո, Թամար, շիտակը մեծ ուրախութեամբ, մանաւանդ որ փոքրիկներուն երեսը երբ որ ժպիտ կը տեսնես, հետաքրքրուած մտիկ կ'ընեն, ատի մեծ ուրախութիւն է մեզի համար։ Ի՞նչ պատմեցիր իրենց։ Վարագին Կաղանդի մաղթանքը։ Եւ ուզեցի նշել, որ Կաղանդը սուրբ տօն է, միայն նուէր տալու եւ ստանալու առիթ չէ, այլ իրար սիրելու, օգնելու եւ բաժնելու։ Շատ շիտակ։ Շատ շնորհակալ ենք։ Ճերմակ մօրուք, ճերմակ մազեր, կարմիր հագուստ է հագեր։ Անունդ ի՞նչ է։ Զապէլ։ Զապէլ, աս ինչ անուշիկ հագուստ հագուեր ես, եւ ասիկա Մինիի ժապաւէնն է։ Զապէլ, Մինիի ժապաւէնն է։ Այո։ Ո՞վ է սիրածդ, Մինիին կը սիրես։ Մեզի կրնա՞ս երգել մէկ հատ։ Ճերմակ մօրուք, ճերմակ մազեր, կարմիր հագուստ է հագեր, ճերմակ մօրուք, առանց ձայնի, բայց գիտէ ամէն։ Ապրիս, մենք արդէն հասկցանք, որ ամէն բառերը գիտէր կոր։ Ինչպէ՞ս ես դուն, Նորա, ինչպէ՞ս ես։ Լաւ, լաւ, շատ լաւ։ Այս տարուայ Կաղանդի մասին։ Շատ աղուոր էր, շատ աղուոր էր։ Parade-ը, Mickey Mouse-ին եւ ամէն character-ն շատ աղուոր էր, շատ յաջող էր։ Տղադ ո՞ւր է։ Մեծ մամային հետ։ Դժուար է երկու հատով գալը, այո։ Շատ մերսի։ Անունդ ի՞նչ է։ Թանին Մանուկեան։ Օ, աս ինչ գեղեցիկ հագուած ես այսօր դուն։ Մինիի, Միքիին կը սիրե՞ս։ Այո։ Ամենէն շատ Disney քարաքթերներէն որո՞ւն կը սիրես։ Կը սիրեմ Frozen-ին։ Աս տարի Կաղանդ պապան քեզի ի՞նչ պիտի բերէ։ Պիտի բերէ ինձի Barbie եւ խաղալիք եւ candy-ներ։ Եւերը շատ են։ Այո, շատ, շատ, շատ։ Ի՞նչ է կարծիքնիդ այսօրուայ ձեռնարկի մասին։ Շատ լաւ անցաւ, մեր առաջին անգամն է, so շատ ուրախ ենք, որ եկանք, շատ մերսի ձեզի, որ կարգադրեցիք ասոր։ Ձեր կարծիքը։ Այո, շատ խանդավառ է, պզտիկները շատ ուրախ են, մեր պզտիկն ա, այսինքն ամէն ընկերներու հետ է, մթնոլորտը շատ աղուոր է։ Այո։ Տունը ընդհանրապէս հայկական երգեր մտիկ կ'ընե՞ն։ Այո, այո։ Այո, կ'ընենք, Ժոէլը կայ, Թալինը կայ, գալ շաբաթ պիտի տեսնանք Թալին and Friends։ Միշտ մտիկ կ'ընէ, հարկաւ մայրը, որ մյուզիկի մէջ է արդէն։ Այո, ավելի բաւական կլասիկ է։ Աշակերտներ ալ ունիս, այո, բան, պիանոյի դաս կու տաս։ Պիանո եւ երգելու համար ալ, այո, անշուշտ ես ավելի կլասիկ կ'երգեմ, բայց, այո, պզտիկները ավելի պոպուլերին մէջ։ Ուրեմն, սիրելիներ, դուք լսեցիք Արմինէին։ Արմինէն դասական երաժշտութեան դաս կու տայ եւ ձայնամարզութեան։ Ուրեմն բոլոր անոնք, որ հետաքրքրուած են, կրնան իր Instagram-ին էջին հետեւիլ իրեն։ Շատ մերսի։ Սիրելի հեռուստադիտողներ, ահաւասիկ այս տարի եւս ՀՕՄ-ի Մոնթրեալի Սօսէ մասնաճիւղի փոքրիկներու Կաղանդի յանձնախումբը կարողացաւ ժպիտ մը գծել մեր փոքրիկներուն երեսներուն, Disney-ի բոլոր քարաքթերներուն հետ միասին։ Յուսամ դուք ալ նոյնքան լաւ ժամանակ անցուցիք, որքան մենք։ Բարեւ ձեզ, Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Մոնթրեալի Հայ Կեդրոնի Աւետիս Ահարոնեան սրահէն ներս։ Այսօր հոս տեղի կ'ունենայ Հայ Օգնութեան Միութեան Մոնթրեալի Սօսէ մասնաճիւղի ընկերային յանձնախումբին կազմակերպած տարեկան աւանդական Կաղանդի ձեռնարկը։ Եկէք միասնաբար վայելենք այս շատ գեղեցիկ եւ ջերմ մթնոլորտը։ Քո անունին, բարի տարի։ Աս ձեռնարկը անշուշտ մեր տարեվերջին վերջին ձեռնարկը կ'ըլլայ եւ ուրեմն Կաղանդը կը տօնենք կոր, անանկ որ շատ ուրախ ենք, որ ընդառաջեցին ժողովուրդը, չըսին պաղ է, տաք է, աս է, չըսին, եւ ներկայացան բոլորը, եւ իրականութեան մէջ սրահը գրեթէ լեցուն է, եւ մենք ալ շատ ուրախ ենք իրենց տեսնելով։ Անշուշտ միշտ ուրախ կը մնանք եւ անհամբեր կը սպասենք, որ ամէն ձեռնարկի նոյն ընկերուհիները գան, նոյն ժողովուրդը գայ լեցուի, ու չենք ուզեր ոեւէ մէկը պակսի։ Իսկ ի՞նչ որոշած էք այսօր հրամցնել։ Ուրեմն ճաշերնիս ձուկ, french fries, անշուշտ հետը իր սոսերը, բորեկ զէյթունով եւ թապուլէ անշուշտ քովը։ Ուրեմն այս անգամ ըսինք մէկ տեսակ ընենք, որ մարդիկը enjoy ընեն։ Անցեալ անգամ open buffet ըրինք, այս անգամ ալ այսպէս։ Կը տեսնեմ նաեւ բաւական նուէրներ փաթթուած են։ Այո, ասիկա միշտ մեր լոթորիի նուէրներն են, որ միշտ կ'ուզենք իրենց ուրախացնել եւ իրաւէն ալ, թէեւ պզտիկ նուէրներ են, բայց ամէն մը ան որ կը շահի, շատ կ'ուրախանայ։ Վերջոյ Կաղանդ է։ Իսկ յայտագրին վրայ ի՞նչ ունէիք այսօր։ Ուրեմն յայտագրին մէջ ունէինք ծաղկոցի, ՀՕՄ-ի ծաղկոցի աշակերտները եկան ժամը 11:30-ին, եկան մեզի երգեցին, շատ ուրախացանք, եւ կէսօրէ վերջ ալ հիմա Կաղանդ պապան պիտի գայ, ճամբան է կու գայ կոր, ուրեն է պիտի հասնի։ Կը սպասենք կոր, որ ժողովուրդը ուտէ եւ ինքը հասնի։ Շատ շնորհակալ ենք, ընկերային յանձնախումբին վարձքը կատար։ Այո, բոլոր ընկերուհիներուն։ Եթէ միասին չաշխատինք, ասքան լաւ գործ չենք կրնար ընել։ Շնորհաւոր Նոր Տարի եւ Սուրբ Ծնունդ քեզի եւ բոլորին։ Ամէն տարուայ պէս շիտակը շատ կ'արժեւորենք, որովհետեւ մեր տարեցները, անդամուհիները, բարեկամները, ընտանիքները միասին կու գան եւ միասին կը տօնենք Ամանորը։ Ասիկա շատ կարեւոր մէկ բան մըն է, միասնութիւնը։ Իսկ աս տօնական օրերուն առթիւ, ընկերուհի Սօսի, ի՞նչ է ձեր պատգամը ՀՕՄ-ին կողմէ։ ՀՕՄ-ին կողմէ շիտակը թիւ մէկ կ'ուզեմ շնորհաւորել բոլորին եւ առողջութիւն։ Ամենէն առաջին հերթին առողջութիւնն է։ Անկէց յետոյ սէր, ըլլայ ընտանեկան, ամէն տեսակի սէրը կը փափաքիմ բոլորին, ուրախութիւն, յաջողութիւն եւ իրար չմոռնանք, մեր ժողովուրդը չմոռնանք։ Աշխարհին որեւէ մէկ անկիւնը, որ հիմա գիտենք Լիբանանի եւ Հալէպի մէջ մեր դպրոցները շատ կը տառապին, աշակերտներ կան, շիտակը չեն կրնար վճարել, եւ մենք ՀՕՄ-ը ծրագիր մը ըրած է օգնելու այս բոլոր աշակերտներուն, այնպէս որ, սիրելիներ, ձեր նուիրատուութիւնը շատ պիտի օգնէ։ 800 աւելի աշակերտ կայ, որ մեզի պէտքութիւն ունին։ Եւ մենք ալ մեր կարգին պիտի նուիրենք ամէն մէկ աշակերտի 230 դոլար ամերիկեան կ'արժէ տարեկանն է, այնպէս որ խնդրեմ բոլորդ ալ, գիտեմ շատ կը պահանջենք քիչ մը, Լաւ նպատակի համար է։ Ճիշդ այնպէս։ Բարի տարի, տա թող քեզ երջանկութեան մէջ։ Իսկապէս մեծ գործ կը տանին մեր այս յանձնախումբը, նուիրեալ կ'աշխատին կամաւոր ձեւով եւ սրտով, իսկապէս իրենց համար աս մեծ հաճոյքն է քով-քովի բերել ան անդամները, որոնց կրնան հիւրասիրել, ուրախացնել, տաքուկ մթնոլորտի մը մէջ միասնաբար ժամանակ անցնեն եւ ան է, որ իրենց, կարծեմ, յաջողութիւնը հոն է, բոլորը ընտանիք դարձած են, մէկը միւսին կը փնտռեն եւ իրարմէ լուրեր կ'առնեն եւ իսկապէս հսկայական աշխատանք կը տանեն։ Եւ գոնէ տուներէն դուրս կու գան, մանաւանդ տարեցները, ընկերուհի Լիւսի, քիչ առաջ ձեր խօսքին մէջ դուք նշեցիք Սուրիոյ աշակերտներուն տաքուկ բաճկոններ նուիրելու ծրագիրը, ի՞նչ ունիք ըսելիք այդ մասին։ Իսկապէս մենք կը փորձենք քով-քովի բերել, ամէն շրջան իր գործը կը տանի, անշուշտ Գանատայի շրջանը նոյն ձեւով, որ կարենանք այս տեսակ ձեռնարկներ կազմակերպել, լուման քով-քովի բերելով, հասնիլ ուր որ պէտք է։ Իսկապէս ասիկա գնահատելի ձեռնարկութիւն մըն է, ձեռնարկած է կեդրոնական վարչութիւնը, որ կարենանք տաքուկ բաճկոններ հասցնել Սուրիոյ պարագային այդ երեխաներուն, որոնք ուղղակի դրամը չունին, ուրեմն հոն յանձնախումբ մը ունին, անձեր ունին, որոնք կ'աշխատին, կը կարեն եւ ամէն մէկ պզտիկի բաճկոն մը կը հասցնեն։ Շատ գեղեցիկ ծրագիր է, կը յիշեմ, պատերազմի օրերէն սկսուած։ Ուրեմն Գանատայի, ըսենք, շրջանային վարչութեան եւ բոլոր ՀՕՄուհիներուն վարձքը կատար, ձեր մաղթանքը ընդհանուր առմամբ։ Բոլորին կը մաղթենք առողջութիւն, առողջութիւն ամենէ կարեւոր բանն է եւ խաղաղութիւն, որպէսզի կարենանք յառաջիկայ տարուայ մէջը լաւ տարի մը անցնենք։ Շատ շնորհակալ ենք։ Շնորհակալութիւն։ Կեդրոնական վարչութիւնը ընդհանրապէս մեծապէս կը գնահատէ Գանատայի շրջանի ներդրումը բոլոր մեր ծրագիրներուն, երբեք չի բացակայիր Գանատայի շրջանը, կը քաջալերեն բոլոր ծրագիրներուն ամենաշուտ ձեւով եւ այսպիսի ձեռնարկներն են, որ իսկապէս առիթը կու տան, որ խուռներամբ եւ մեր բոլոր համակիրներու ներդրումով է, որ կը յաջողինք ամէն ինչ։ Եւ բոլորին վարձքը կատար, կը շնորհաւորեմ բոլորին Նոր տարին, մաղթելով քաջառողջութիւն եւ հայ ազգին խաղաղութիւն։ Ի՞նչ է Կեդրոնական վարչութեան, ըսենք, առաջնահերթութիւնը հասնելու Սուրիոյ եւ Լիբանանի։ Ուրեմն հիմա նոր ծրագիր մը ունինք, որ միացեալ վարժարաններուն հայ աշակերտը հայ դպրոցի մէջ պահելու ծրագիրը կայ, 230 ամերիկեան դոլարով, պիտի ջանանք մեծ թիւով աշակերտներ, որովհետեւ գիտէք վիճակը լաւ չէ երկու երկիրներուն ալ, որ նախկին ողնահարները եղած են հայ ազգին, այսօր մեր կարիքը ունին, դժբախտաբար։ Պիտի փորձենք հասնիլ եւ այս ծրագիրը յաջողցնել։ Անշուշտ, վստահ եմ, որ Գանատան նորէն շատ լաւ ձեւով պիտի մասնակցի։ Նաեւ ունինք մենք Ամանորի ծրագիրը, որ անդամի գլուխ 3 դոլարով աշխարհի ամէն կողմէ Կեդրոնական վարչութեան գումար կը հասնի եւ կու տանք մեր մանկապարտէզներու աշակերտներուն, ծերանոցներուն, Հարաւային Ամերիկայի, Լիբանանի որբանոցներուն եւ այլն, մինչեւ Սուրիա, այսինքն ամէն տեղ կը հասնինք, Հայաստան ալ։ Շատ շնորհակալ ենք, ընկերուհի, Կեդրոնական վարչութեան վարձքը կատար։ Մերսի, Թամար, ձեր ալ։ Ընկերուհի Երան, ես կը տեսնեմ, որ այս տարի շատ գեղեցիկ Կաղանդի ծառի, ըսենք, զարդարանքներ պատրաստած էք եւ այն մէկ ներկայ անդամին նուիրեցիք։ Ինչպէ՞ս պատրաստեցիք ասոնք։ Ասոնք կը պատրաստեմ, որովհետեւ ժամանակ ունիմ հիմա շատ, գիշերը կը նստիմ, քունս չի գար, ստիպուած կը նստիմ, ասանկ բաներով կը խաղամ, որպէսզի ուրախացնեմ դիմացիս։ Երբ դիմացի անձս ուրախանայ, արդէն ես հոգեկանով կը գոհանամ ամէն ինչէն աշխարհի մէջ։ Հաւատացէք, որ այդպէս եղած է կեանքս։ Ընկերուհի Երան, գիտենք, որ դուք տարիներով ընկերային յանձնախումբի հիմնուած օրէն մէջն էք, քանի՞ տարուայ ՀՕՄուհի էք։ Օ, 67 տարուայ, 68 տարուայ ՀՕՄուհի եմ, Հալէպէն խմբապետուհի եղած եմ, եկած եմ հոս, երկու անգամ վարչական եղած եմ, բաւական աշխատած եմ, վերջաւորութեան ընկերային, թէ ընկերայինի պատասխանատուն էի, թէ վարչական էի տարիներ, 10 տարի առաջ։ Մինչեւ Ֆլորիդաները տարած եմ, վէն վարձած են, հոն Ֆլորիդա վէն քշած եմ։ Ես գիտեմ, որ ընկերային յանձնախումբին սիւնն էք եւ ամբողջ մենիւները դուք կը որոշէք, ճաշերով կը զբաղիք։ Մենք Եւ շատ լաւ յանձնախումբ մը ունիք, որ ձեզի հետ կը գործէ։ Ընկերուհի Երան, ձեզի համար ՀՕՄ-ի մէջ այս աշխատանքը, այս զոհաբերութիւնը ի՞նչ կը նշանակէ ձեր կեանքին համար։ Իմ կեանքիս համար կը նշանակէ, որ ես բարիք մը կ'ընեմ ազգիս համար։ Շատ մարդիկ միայն աղօթքով կ'ուզեն գոհանալ։ Ես ասով կը գոհանամ, թէ կ'աղօթեմ Աստծո, թէ ասով կը գոհանամ։ Մեր ընկերային յանձնախումբը շատ աղուոր կազմակերպուած խումբ մըն ենք մենք։ Իրար հասկնանք, իրար կը մտածենք։ Միշտ ինծի կը հարցնեն՝ ինչ ընենք, ինչ ընենք։ Ես անշուշտ գաղափարներ կու տամ, իրենց գաղափարներն ալ կ'ընդունենք։ Շատ համերաշխ կ'աշխատինք։ Շատ շնորհակալ ենք, ձեր ձեռքերուն դալար, իսկապէս շատ գեղեցիկ են աս զարդարանքները։ Այսօր բախտաւոր են բոլոր անոնք, որոնք մէկական հատ ստացան։ Այո, այո։ Ուրախ եմ, ուրախ եմ, որ ըրած եմ։ Մինչեւ երէկ գիշեր նորէն պակաս էր, աւելնայ կոր թիւերը, կը շնեմ կոր նորը։ Ձեր ձեռքերուն դալար։ Շատ շատ շնորհակալ եմ ձեզ միայն։ Դու մեր տան ամենաթանկ Բարեւներ, մեր շատ սիրելի Հայ Հորիզոնի հետեւորդներ, մեծ սիրով ու խանդավառութեամբ Նոր տարուայ տօնածառը կը զարդարուի եկեղեցւոյ բակէն ներս։ Տօնածառը կը խորհրդանշէ լոյս ու խաղաղութիւն։ Այս մտածումով ու գիտակցութեամբ Քեսապի Սուրբ Աստուածածին եկեղեցին ուրբաթ 12 դեկտեմբեր 2025-ին հրաւիրած է Քեսապի երիտասարդները միասնաբար զարդարելու ու լուսաւորելու տօնածառը, նոր յոյս ու խաղաղութիւն ներշնչելով ամբողջ գիւղին։ Վարձքը կատար բոլոր մասնակիցներուն։ Հաճելի երեւոյթ է, որ Քեսապի Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ շրջափակէն ներս այսքան երիտասարդ կայ, որ հաւաքուած է եւ այս տօնածառի շտկելու պրոցեսին կը մասնակցի։ Ինծի համար մեծ ուրախութիւն է եւ հպարտութիւն, որ մեր երիտասարդները այսօր հոս են։ Միտքը ծագեցաւ, երբ որ երիտասարդներով հաւաքուած էինք եւ կը մտածէինք, թէ Կաղանդի շրջանին ինչ ծրագիր պիտի ընենք։ Երիտասարդները ըսին՝ հայր սուրբ, անցեալ տարի ծառը դրինք, եկէք այս տարի ալ դնենք աւելի ճոխ մթնոլորտով եւ խրախճանքով, DJ-ով, հրավառութեամբ, լոյսի միացումով եւ այս բոլորը միասին կատարենք, որպէսզի Քեսապի Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ շրջափակը ըլլայ տօնական մթնոլորտի մէջ։ Աշխատանքները, ինչպէս արդէն տեսաք, շատ լաւ կը կատարուի։ Երիտասարդները խանդավառ են եւ կ'ուզեն իրենց գործը լի ու լի կատարել, որպէսզի եկեղեցին աւելի ծաղկուն ըլլայ։ Սիրելի ժողովուրդ, կը մաղթեմ ձեզ ամենէն կարեւոր առողջութիւն, երջանկութիւն եւ համբերութիւն։ Թող ձեր սրտերը համբերութեամբ լեցուին դէպի լաւ օրերը, դէպի գալիք լաւ մթնոլորտները, բարգաւաճ եւ ծաղկուն վիճակը։ Տէրը օրհնէ ձեզ, շնորհաւոր ձեր բոլորին Նոր տարին։ Հակառակ Սուրիոյ դիմագրաւած բոլոր դժուարութիւններուն, այս տարի եւս Քեսապի երիտասարդները կը զարդարեն եկեղեցւոյ ամանորեայ ծառը։ Խանդավառ տրամադրութեամբ շտկեցինք մեր տօնածառը, մաղթելով ըլլայ Ամանորը բարեբեր, առողջ եւ խաղաղ տարի մը մեր համայն աշխարհին։ Նոր տարուան առթիւ բոլորին կը մաղթեմ խաղաղութիւն, առողջութիւն, բարգաւաճում եւ խաղաղ կեանք։ Քեսապի սրտէն, Սուրբ Աստուածածին եկեղեցիէն, կը մաղթեմ, որ այս տարի ձեր կեանքի մէջ գտնէք երջանկութիւն։ Կը մաղթեմ, որ գալիք տարին ըլլայ խաղաղութեամբ եւ մտքի հանգստութեամբ լեցուն տարի մը։ Ամենէն կարեւորը, օրուան սկիզբէն մինչեւ հիմա զգացինք հետեւեալը, որ կը տիրէ եղբայրական եւ սիրոյ մթնոլորտը մեր երիտասարդներուն մէջ։ Թող այս տարի սիրոյ եւ եղբայրութեան ոգին մեր կեանքէն անպակաս ըլլայ։ Ձեզի հետ էր Բալիկ Լնդեան, Հայ Հորիզոն, Քեսապ։ Դուն ես անցեալ քաղաքին, դարաւոր անցեալ։ Դու եղար հայոց ամրոց բերդ, մայր քաղաք դարձար։ Պատմութեան դաժան հողմի մէջ շատ ցաւեր տեսար, բայց շողաց կեանքիդ մի նոր էջ, այս փառքին հասար։ Դու մեզ համար նոր աշուն, ջանի ու բան, յոյս եւ հաւատք հայութեան։ Քո սրբութեամբ դու ամէն հայի մէջ կաս, մեր սիրելի Երեւան։ Քո սրբութեամբ դու ամէն հայի մէջ կաս, մեր սիրելի Երեւան։ Դուն ես ներկայ քաղաքին, լուսաւոր ներկայ, մեր հայոց պայծառ մտքի ծով եւ փառքի վկայ։